Pakhatnak bik ah hi bantukin caanṭha ka hmuh caah Pathian sinah kaa lawm i HBA nih a tawlrelmi online in thawngṭha chimnak, Pathian bia karhternak, Pathian bia in Pathian minung hna thazaang peknak program ah nan ka telh ve, nan ka sawm ve, siah nan ka herh caah nan cungah kaa lawm tuk ti kha HBA rianṭuantu, ṭuanvo ngeitu, ka rianṭuanṭi hawi nan cungah kaa lawm ti kha ka lunglawmhnak vun chim ta ka duhmi a si. Ninni atu caan ah kan zapi tein i ruahṭi ding i ka duhmi Baibal Cathiang kai thimmi cu Johan Thawngṭha dal 15 nak kha a si. Johan Thawngṭha dal 15 caang linak in ka rel lai. Keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur ngei nih amah tein thei a tlai kho lo i a ruang ah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a ngei cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Hika zawn ah hin char ka duh bikmi cu Jesuh Khrih nih a chimmi keimah loin keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo ti hi tutan ah hin i ruatṭi u sih ti ka duhmi a si. Kan vawleipi chantiluan kan zoh tikah atu lio ahcun vawlei hmun zakip ah kanmah Khrihfa biaknak lawng a si lo i biaknak kip a bu i i pumhnak Pathian thangṭhatnak kha onh lo a si caah kannih Laimi zong kan Lairam ah siseh kan umnak hmun kip ah a hlan in zapi in hmunkhat i Pathian kan thangṭhat ṭi tawnmi kha a um kho ti lo i tu ahcun kanmah le si khawhnak zawn cio i kan thiamnak zawn cio i Pathian bia in i forhfialnak le thazaang peknak kha tuah le ser cio a si. Tu zong ah hin HBA nih hi bantukin a kan tawlrel piak tikah lunglawmh awk ngaingai a si. Pathian bia tihal in a halmi, rawlṭam in a ṭammi tampi kan um cang. Mi cheukhat cu online in zoh khawhnak caanṭha a hmu khomi kan um. Khuate tampi ahcun online zong in thawngṭha a ngai kho lomi, Pathian bia in thazaang peknak a ngai kho ve ti lomi tampi kan unau an um. Ruah ah hin ngaihchiat ngai ngai kan si. Zei caan tiang khi dah hi bantukin kan va um rih hnga ti ahohmanh nih kan chim kho lo. Bawipa sinah thla cam cio u sih ti kha vun chim ka duh fawn. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. A lian a ngan tuk hringhranmi kan Pa kan Pathian, kan vawleipi kan zoh tikah a zaw cuahmah cang. Thinphang in kan um. A ruang cu COVID-19 zawtnak ruangah a si. Cu zawtnak ruangah mi tampi an loral cang. Mi tampi khuaruahhar vansang in an um lio a si. Maw Pathian dam lo ruangah sizung ah an um. A dammi zong nih kan chungkhar khar ah, ka cung ah, ka ram ah, ka khua ah zeitindah a si te lai tiah thinphang in um lio caan a si. Biakinn thiang zong ah hmunkhat ah pum khawh a si ti lo. Thih lo tawn hmanh ah mi tampi in i ṭah le i zuanhnawh khawh a si ti lo. Cu bantuk dirhmun ah kan um. Maw Pathian Bawipa, hika hmun ah hin cu bantuk hna ngaihchia lungkuai in a ummi hna an caah thla kan cam. Thong chung a ummi, sizung chung a ummi, thihnak nih a denmi hna, ngaihchiat lungkuai ummi chungkhar vialte nangmah nih hnem hram ko sawh hna tiah hika hmun in thla kan cam. Hi zawtnak a damter khotu sila ai zong kan sibawi hna mifim mithiam hna nih an hngalh an tuah an ser khawh nakhnga nangmah fimnak vun i phuang hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Kan cungah na velngeih zaangfahnak vun langhter hram law hi zawtnak hi kan sinin lamhlapi ah kan ṭhialpiak law kan vawleipi a ngandam ṭhan sehlaw nangmah lei ah kan hoi ṭhannak ah canter hram law Bawipa hi thinphang thlalau in kan ummi zeitihmanh i kan damh khawh lomi zeitihmanh i kan thah khawh lomi a thah khawhnak sila ai zong kan ser kho lomi zawtnak hi nangmah nih kan teipiak hram ko tiah zaangfah kan in nawl. Tutan ah kei na fapa zong caan tawite chungah na thawngṭha in ka chim ka relmi mizapi sinah a phan tikah a thei a ngaitu nih thazaang thar an i lak khawh nakhnga ka hmurka ka hmang law hi thawngṭha hi thluah kan chuahpiak hram ko sawh. Kan sualpalhnak vialte kan ngaithiam hram. Na kan daw caah kan i lawm. Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Johan thawngṭha dal 15 cang nganak kha kan theih zungzalmi a si. Jesuh Khrih nih keimah loin, keimah tel loin zeihmanh nan tuah kho lo. Zei taktak hmanh khi nan tuah kho lo ti kha nihin ni ah hin a thar in a kan theiter ṭhanmi cu a si. Atu lio kan boruak zoh tikah a biapi ngaingaimi cu Pathian bochan in nun hi a si. Kawl chawm, ei chawm in khua a sami hna kan caah atu ah hin khualtlawn lamlinak khar dih taktak hna sehlaw rianṭuan dingmi vialte kan kharpiak dih hna sehlaw cu nihin ṭuan nihin a eimi hna kan caah zeitindah khua kan sak lai ti hi ruah tikah ngaihchiat ngaingai a si. Cun keimah pumpak zong in ka ruah tawn. COVID-19 coronavirus hi zawtnak khuaruahhar a sinak hi ramrum kan timi hna, mifim mithiam kan timi hna minung tampi an i chuahsual cang. Hi bantuk in ṭih a nung ngaimi zawtnak hi kan ram kan hmunhma kan phan sual sehlaw zeidah kan lawh hnga ti ka ruah zawn ah hin chel ahcun zan zong kai hngalh kho set lo. Cucaah cu hi bantuk caan lio ah a biapi tukmi cu Bawipa i bochan bu in nung hi si ko. Maw Pathian kan Bawipa, kannih cu zeihmanh lo kan si. Zei taktak hmanh a tuah khomi kan si lo. Cucaah keimah ka nunnak, ka innchungkhar khar, ka Khrihfabu, ka peng le ka tlang, ka ram, kan sining vialte nangmah ah kan i ap ko hi, nangmah kan i bochan ko tiah Pathian bochan bu in kan nuncan hmang hna usih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Thihnak a tong cuahmahmi chungkhar ca zongah thlacampi hna usih law hi bantuk lakah taya cuai a tawnmi hna thongthlakmi ca zongah thlacam usih law Cun hi bantuk runvennak ah biatak tein a fim a thiamnak sining vialte i hmang in rian a ṭuanmi hna kan sibawi te a thiamsangmi hna an ca zongah thlacam usih. Kan Khrihfabu le kan khua kan ram ca zongah hi i runvennak caah kutsamh in chaw le va zong in rian a ṭuantu vialte caah thlacam usih law kan ni cio zong a tlang au tiang lawng si loin kan kut sam ve cang usih, sam cio ve usih ti zong kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun a pakhatnak ahcun hi bantuk caan lio ah Pathian kan i bochan lo sual a si ahcun tuah lo tuah sual a foite, ruah lomi ruah sual a foite. Dawtmi u le nau hna, kan nunnak hi Bawipa sinah ap ko usih. Bawipa, nangmah lawnglawng kaan bochan. Bochan awk dang ka nei lo tiah Pathian hmai ah kan sining vialte bungh ko usih. Bawipa bochan in nung usih ti kha pakhatnak cu a si. A pahnihnak cu stay at home ti a si i inn ah mah le umnak, mah le rianṭuannak kan inn kan lo te ah i erh caan, i khumh caan a si. Khatlei ruah ahcun upa hmanh kan celh lo. Ngakchia mino chinchin cu an celh lo. Thongtla bantuk khi a si. Nai khat lei in a ṭhatnak lei hoih in a ceunak lei in ruah a si ahcun hitihin ruah khawh a si. Atutan atu caan hi Pathian he tampi i pehtlaihnak caan kan lah khawh lio caan a si. I hawikomnak caan tampi kan ngei lio caan a si. Caan ṭha ah i lak riangmang i hi caan ah hin Baibal tam deuh in rel, a tam deuh in theih i zuam. Pathian zeidah duhnak si? Maw Pathian na ka duh piakmi zeidah si? Na duhnak ka hngalhter ko. Ti Pathian he i hawikomnak, Pathian he i pehtlaihnak, Pathian bia thazaang i laknak caan tampi kan nei lio caan a si. Cu tiin cu bantuk lei hoih in caan tampi na lak a si ahcun na taksa nunnak caah thinphannak tampi um ko hmanh sehlaw kan thlarau caah rawl tampi kan i khawn cia caan a si ti lei zong in chim khawh a si. Cu belte cu bantuk caan ṭha i lak thiam loin vawlei nuamsainak sawsawh, zudin saeinak sawsawh in caan hman, pheikahnak sawsawh, game a phunphun i celnak sawsawh, internet daihnak sawsawh in kha inn ah i er caan kha caan na hman sawsawh a si ahcun a pam taktak dingmi a si. Lauh tlaunak ah aa cang khomi a si. Na taksa zong na tlau kho, na thlarau zong tlau khawh a si. Cucaah tu inn ah i erh u, inn ah um u, vah hlah u ti caan hi Pathian he thukpi in pehtlaihnak kan laknak caan, kan i pehtlaihnak kan thahri thukpi in kan thlak caan ah hman thiam hna u si ti kha pahnihnak ah cun sawm kan duhmi hna a si. Pathumnak ah herhmi cu nawlngaihnak a si. Nawl a ngaimi si ding hi a biapi taktak mi si. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu raithawinak nakin nawlngaihnak kha ka duh deuh a ti. A biapi tukmi si. Baibal thiamṭhiam nih a kan cawnpiak. Kan cozah uktuk hawi hna hi Pathian nih rian a pekmi hna an si i cu uknak phung ah zulh dingmi zulphung tuahphung a kan serpiakmi vialte zong upat thiam ngaingai a haumi a si. Nawlngaih kan timi cu tuah hlah u timi tuah lo kha si ko. Zulh u timi zulh kha si ko. Ei hlah u timi ei lo kha si ko. Cucu biapi taktakmi a si. Ka rak chim tawnmi cu pastor pipi hna hei si, reverend hna hei si chap, evangelist crusade camping hna tuah tawnmi hna hei si. Acu hna dirhmun in motorcycle luchin hna i chin lo i motorcycle hna i cit, motor license hna ngei lo in motor hna hei mongh, Motor license um lomi without hna i cawk. Cu bantuk cu kan si awk a si lo. Ṭih a nung tuk tiah ka ti tawnmi si. Kannih cu mizapi a hruai dingmi kan si caah cu cozah nih zulh ding timi phung le lam kha a zul hmasa dingmi kan si. Zulh a herhnak zong mizapi a theitertu dingmi kan si ti hi ka chimh tawnmi a si. Cu bantuk kan zulh lo si ahcun phung a buarmi kan si caah sual kan si. A sual taktakmi kan si ti hi ka chim tawn zungzalmi a si. Tutan ah mask hmai hmurhuh i tuah u ti a si. Na khuh tikah na thio tikah cu bantuk na um lai, na kut naa ṭawl lai, hand gel na hman lai ti bantuk. Mibu ṭhutdirnak na ser lai lo. Crusade camping na tuah lai lo ti bantuk a tampi zul dingmi tuah lo dingmi kan cozah nih nawl a chuahmi tete a um. Khrihfa biaknak tahchunhnak ah HBA zong nih a chuahmi um bantukin MBC zong nih a chuahmi um. RC lei zong khat khan an chuah cio. Cu zulphung tuah lo dingmi tuah dingmi tiah a kan timi nawlngei te i um hi Pathian nih raithawinak nakin ka duh deuhmi si a timi cu a si. Cucaah cun vak hlah u, i lenkai zong i sum deuh u ti a si. Laimi cu a pawi lo ti phun in voidang ah i len bal lo i atu i i lenkai zong hi ruah ahcun a poi ngaingaimi a si. Cun naih tuk in bia i ruah hlah u ti zong ah hin naih khawh chung vun naih vun i kuk pah hi bantuk zong hi nawl ngei lo ngaingai a si. Cucaah cun nawlngai cu Pathian kan ṭihzahnak, kan langhternak a si. Nawl na ngaih lo cu Pathian zei na rel lo bia a si ti kha kan Baibal nih hin a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah cun a hrin ṭhanmi ko nih kha bantuk kha nawl kan ngai khun awk a si. Cu ti a hrin ṭhan lomi zong nih khan aw hihi a hrin ṭhanmi pawl nih an tuahmi cu kan tuah ve awk a si ti zohchun awk tlak tiang in nawl a ngaimi kan si ding hi biapi taktakmi a si. Jesuh nih a chimmi cu ka pa, ka pa tiah a aumi paoh nih vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Ka pa duhnak a tuahmi lawnglawng nih an lut lai a ti. Pa duhnak tuah ti cu nawlngai kha si ko. Tuah hlah u, zul u timi va zul kha si ko. Cucaah tutan ah a bupi i funtomnak nan tuah lai lo ti si ahcun tuah lo ding a si ko hnga. Cucaah cun vawleicung ngandamnak zu ngan bik hohanak in kan cozah zong nih kan cozah kip nih kan biaknak bu kip nih thawng a kan thanh ciomi tuah hlah u tiah a kan timi nawlngaih kha a biapi tukmi a si. Pa duhnak tuahmi lawng vancung pennak ah an luh lai. Nawl a ngaimi tuah hlah u timi cozah lei zong nih nawl an chuahmi nawl a ngaimi lawnglawng hi ngandamnak vawleipi ah kan lut ve lai tinak si. Cucaah cun himnak kan hmuh nakhnga nawl a ngaimi zumtu si hna usih ti kha chim ka duhmi a si. A palinak ah cun ralrin tein um usih ti a si. Ralrin cu si ṭha bik a si ko. Tahchunhnak ah atu lio zawtnak kan sinah a tlung ve sual lai ti i ralrinnak caah phaisa ting thong khat na dih ti ko usih. Na him taktak a si ahcun zeitik hmanh ah naa ngaihchih kho bal, ngaihchih ti um bal lai lo. I ralrin timi cu ngaihchih awk a um lomi, i ngaihchih khawh zong si lomi si. Thil kan tuahmi kip ah i ngaihchih awk a um lomi cu ralrin hi si ko. I ralrin tein um. Cucaah cu salai cu Fapa Bawi Jesuh Khrih zong nih timcia tein ralrin tein um zungzal u tiah a kan cawnpiaknak ah a si lai cu. Jesuh Khrih nih ralrin tein um u zeicahtiah mi fapa a rat lai caan a ni le thla a hmunhma a pungsan ahohmanh a hngalmi nan um lo. Cucaah cu ralrin tein um u. Mifir zeitik dah a rat lai ti kha inn ngeitu nih a hngal bal lo ee ti. Cu ve bantuk mi fapa rat lai kha nan hngal lo caah ralring tein um zungzal u ti si. Hika hmun ah hin ngaknu pahra tuanbia kha vun chim ṭhan ka duh. A hrutmi panga, fimmi panga foinak cun a hrutmi cu zeihmanh ralrinnak an nei lo. Dai pathlang pin an um. Nupi ṭhi tlangval pa ra lai ti an hngal ko. Ralrin te um cia an thei lo. A tuak ko zawn hngal lo. Mifim panga cu ralrin tein an um. Zeitik ah phan lai an hngal cia lo caah timhcia tein zinan zong a herh zat in an i rawn cia. Nupi ṭhi tlangval pa tlaipi a rat tikah cun mihrut hna cu an sinan a dih. Mifim cu zinan an nei. Foinak cu mihrut hna nih cun nupi ṭhi tlangval pa an tong kho lo. Mifim panga nih cun nupi ṭhi tlangval pa he rawl an dumṭi kho. Cu he cun aa lo dedeng ko. COVID-19 hi a ra lio hi, a vak lio hi, aa chawk lio hi, nichuak lei in maw, nitlak lei in maw, khoika dah a rat lai ti nan hngal lo hi, ralrin te um u ti hi atu lio kan caan hi a si. Khoika in a rat lai kan hngal lo. A kan daw bik tu kan pastor pa sin zong in a ra kho hi. A kan daw bik tu kan hawikom sin zong in kan chungkhat sin zong in a ra kho mi si. Zan zong a ra kho, chun zong a ra kho. Khoika rat lai ti zong hngal khawh a si lo. Pathian nih mi van ṭha tuk ah kan ser tu tiangah kan sin a phan rih lo. I ralrin caan tampi Pathian nih caan a kan serpiak. Daithlang piin kan um sual ahcun a hrutmi ngaknu panga hna bantukin kan i chuah sual ko lai. Ralrin te um hna usih. Lenvah hlah u ti si. Tu Hakha ahcun kan um har ti Timit ah he an kal cu. A bu in cu an kal lo nain Atu sibawi te nih an chimnak ah hi zawtnak kong a hlathlaimi nih an chimnak ah mizaw pakhat nih a tonghmi lung lung pakhat khat kha tiva lung a si ko seh. Cu a tongmi kha na tong ve si ahcun cu chungin zawtnak hmuh khawh a si ti a si. A hat thiothiaunak a cil a chaknak hrawnghrang in zawtnak i chawn khawh a si. Mi zeidah kal zong kan hal kho lo. Ziah len vah hlah u ti cu timit kal loin a um kho ko cu teh. Timit hna tiva kan kal. Dawtmi u le nau hna, i ralrin u sih. Atu Hakha atu tiang ka khuaruahhar mi cu nizan ti ni kan inn hmai ah tlangval pathum nu pahnih motor fami kan inn hmai an dir. Ka zoh hna tikah ka hmu balmi an si lo. Mi zei nan si ka ti. Kawl kan Taluk kan si an ti ko cu. Kawl holh zong thiam tuk lo. Mirang holh zong thiam tuk lo. Zeidah nan rak ti ha kha ka ti. Kan ra leng kho ti si. Zanlei kan tlung lai ti si. Tu tiangah mi zeidah a luh ti, mi zeidah chuah ti zong kan hngal kho lo. Kan daithlang ngaingai. Ralrin kan hau. Ralrin kan hau. Cucaah cun khuazei in dah zeitik caan ah dah hi zawtnak kan sin a rat lai ti kan hngal khawh lo caah fimkhur tein ralrin tein kan taksa ngandamnak vawlei kan luh khawh nakhnga ding ah hin biapi tuk. Cu ve bantukin kan thlarau zong Fapa Bawi Jesuh Khrih zeitik a rat lai kan hngal lo caah ralrin tein timcia tein kan um ding hi a palinak ah chim ka duhmi a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, hi zawtnak COVID-19 zawtnak runvennak caah tlang kan au tiang lawng hi si ti hlah seh. Kanmah in, keimah in kan innchungkhar in thawk usih. Mi pakhat ralrin lawng a ngah lai lo. Kan zapi tein kan i ralrin lawng ah a tlang au lawng a ngah lai lo. A tuah in tuah a hau cang. A herhmi chawva zong kan chuah cio a hau lai. Tlang au sawsawh lawng a si kho lai lo. Cucaah ahcun kanmah in kan innchungkhar khar in thawk usih law kan zapi tein ralring te um hna usih ti kha chim ka duhmi si. A donghnak bik cu Johan Thawngṭha dal 15 caang nganak ta kha a si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu keimah tel loin keimah loin pakhat hmanh zeihmanh nan tuah khawhmi a um lo. Hi bia hi a tling cang tiah kei nih cun tu hin ka ruat. Vawlei cungah hin mi tampi thinlung ah ummi cu Pathian tluk hi kan i tim cang. Pathian tluk kan i tim lo hmanh ah hin Pathian lo in ka si kho ko timi ruahnak a ngeimi kan tam tuk. Cu pinah keimah ka fim bik, keimah ka hngal bik, keimah ka thiam bik, keimah ka rum bik, keimah ka ṭhawng bik, bik bik hi a tam tuk hringhran. Pathian Fapa Bawi Jesuh Khrih zong hmunhma a ngei lo. A ngei lo caan a tam tuk cang. Kan biaknak Khrihfabu hmun hrimhrim ah hin Jesuh Khrih hmunhma a ngei lo caan hi a tlawm ti lo dakaw. Tlawm ti lo dakaw. Kanmah tu kha bik ah kan i chiah peng. Cucu Pathian nih fim a kan chim tiah ka ruah. Zoh u law COVID-19 cu atu thla nga ruk cungah kan kal cang. Ziah keimah bik ka hngal bik, ka thiam bik, ka fim bik timi nih hi zawtnak cu a kham kho lo. Ziah thah kho lo. Zeitluk in ram rum, ram fim an si zongah an i chuahsual ko. An i chuahsual ko. Sibawi te lila zong an i chuahsual ko cang. Pathian bia aa pe um cang cu Jesuh nih pei a chim cang hi. Zeitin hme keimah lo ngaingai in cun nanmah nih cun nan tuah khawh lai. Keimah tel lo in cun zei taktak hmanh nan tuah kho lo ti pe a ra chim cang hi. Cucaah cun cu teitu kan si khawh nakhnga ding caah keimah ah hin i pe ko u. Keimah ah hin pehtlaihnak tuah ko u. Keimah in tuah u ti kha a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi u le nau hna, tutan ah kan tonmi zawtnak kong zong ah hin Jesuh in kan thawk lo ahcun Jesuh aa tel lo ahcun teitu kan si kho lai lo. Teitu kan si kho lai lo. Cucaah hi thil hi keimah bik bik timi vialte nih hngal cang hna sehlaw ti hi Pathian nih fim a kan chimmi a si rua tiin ka ruahmi a si. Dawtmi le nau hna Khrihfabu kan i ṭhihruainak ah, zung rianṭuannak kan i ṭhihruainak ah, innchungkhar kan i ṭhihruainak ah, ram kan i ṭhihruainak ah, Keimah bik, ka hngalh bik, ka thiam bik a ti tawnmi hna tutan ah na thiam bik na na chuak kho taktak maw? Kan chuak kho taktak lai maw? Cucaah cun Jesuh Khrih nih kei cu mitsur ruang ka si, nannih cu a nge nan si. Mitsur ruang cu Mitsur ngei cu a ruang a kung ah aa pe lo si ahcun amah tein thei a tlai khawh lo bantukin nannih zong hi keimah ah nan i pe lo ahcun thei nan tlai kho lai lo. Zei taktak hmanh nan tuah kho lai lo tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi nihin ni tutan ah hin kan zapi tein i ruahṭi dingah ka duh bikmi cu a si. Jesuh loin, Jesuh tel loin zei taktak hmanh kan tuah kho lo ti hi i hngal camcin hna usih law Jesuh sawm bu in Jesuh he thukpin i pehtlai bu in Jesuh in tuah usih. Jesuh in thawk usih. Jesuh he kalṭi umṭi usih ti kha sawm le chim ka duhmi a si. Zeizong vialte, zeizong vialte kan Bawipa Jesuh Khrih he tawnṭi ko hna usih, tuahṭi ko hna usih ti kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun Jesuh loin zei taktak hmanh minung nih kan tuah kho lo ti cu Pathian bia a si. Hi bia a thei a ngaitu kannih vialte Pa Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Amen. Tampi ka lawm.